Izolo bengise-Carltonville, singcwaba our assistant pastor, our friend, Pastor Silas Mgolodela, and God has been good in that I call it a wedding celebration. It was a funeral, but it was a wedding celebration. That was the time now Silas Corner, he was going to meet, or I don't know, ezulwini sebaya-celebrate ukuthi umakoti ubuthana nomkhwenyana wakhe. Amen. And for the first time in my whole entire life, ngisho ukuthi ngazibona ngi-emotional ngaleya ndlela. Since this week, I've never felt such strong emotions zokukhala nenyembezi, like crying, crying, crying. And uNkulunkulu just laid something enhliziyweni yami ukuthi isikhathi esiba naso sisonke, we take it for granted, and sizobona sekahambile oyi-one wethu that, hey, we actually need each other. We actually playing an important role empilweni zethu sisonke. Don't look at yourself like you don't add a value kule sonto or kumzalwane omunye, or asingabhekile omunye umuntu ngathi aka-addi i-value empilweni yakho. Ukuba khona noma ngakhulumisi, ukuhlala phambi kwakho, there's a great value, a big value ayi-addayo empilweni yakho. For the fact ukuthi ukhona empilweni yakho, there's a huge value ayi-addayo in your life. UNkulunkulu just taught me that in those few days ukuthi, lalela, appreciate abantu abaphambi kwakho, uze u-appreciate nama-enemies wakho, ngoba he ama-enemies wakho angekho, kuba kusuwe lo muntu owuye namhlanje. Actually, I was made even more better by the presence of my enemies, because in the presence or in the midst of my enemies, that was the time where I had to discipline and collect and call myself into order so that I cannot embarrass myself. And it takes an enemy to be around you to put yourself into order. It takes the mockers of your life to discipline you and sharpens you. That is why, as understand the verse elithi, the more the Egyptians oppressed them, the more they grew. Amen. When isitha siqindezela kakhulu, Amen. that's the time you grow. Amen. The more uPhenina e-pressa kuHana, that was the time uHana ethola umhlolo wakhe. The more ama-pains, ama-labor pains afika kumfazi ukuthi azale, it's not the time yokuthi afe, but it is the sign yokuthi sekazozala. Now, sometimes our enemies wethu, we blame or we hate them, believing ukuthi they are there to destroy us. But if you look at it in another eye, they are there to make you grow. Hallelujah. You need them around you. You need them around you. Because it is through them that you are able to shut the door behind you and seek the face of God. It is through them that you are able to dedicate your life into Christ again. It is through them that you are able to know that you have no one to rely on or to lean on but only God. It is through them where you are able to know that it is not by might nor by power, but by the Spirit of God. Ukuthi angikwazi ukumelana nabo. You need your enemies. And it is through your enemies that you see the blessings of God. UDavide athi, "You prepare a table before me in the presence of my enemies." Niyangizwa, bazalwane? You don't only need your enemies, you need also your bad situation, your bad challenges, your trials and tribulations. You need them in your life. If they can be moved away from your life, then you will never grow. Niyangizwa, bazalwane? Then you will never grow. And life, it's not life, and life, it's not nice. And life, it's not good until you come across a challenge. You cannot be an expert or a hero or a king if you have never went through trials and tribulations. Amen. Show me a king, then I will show you a man with scars and marks in his back. You cannot be a king ezobusa in an excellent and a prosperous way ungakandluli ezinkingeni ezizokwenza ukuthi ubuse abantu ngokwethembeka. Abanye benu nidlula ezinkingeni enidlula kuzo, you think ukuthi udlula kuphela enkingeni, kuphela komhlaba kwakho, but awazi ukuthi leyo nkinga iqeqeshela ukuthi ukwazi ukusiza abantu abaningi abazodlula kule nkinga odlula kuyo. You need that situation, you need that field. Leyo ndawo uyayidinga, labo bantu uyabadinga, lezo nkulumo uyazidinga, lawo mehlo uyawadinga, lokho kushaywa uyakudinga. Bengeke sifunde ngoMeshach, Shadrach no-Abednego, bengeke sifunde ngoDaniel, bengeke sifunde ngoJudas Iscariot. Amdinga umuntu ozoqabula akwenza ufile ngathi izulu nomhlaba, maqeda kuthengisa. Hallelujah. Amdinga uPeter ozohamba nawe, afe nawe, makaqede egcineni akuphike. Uyamdinga ngaleso sikhathi. Sikhona isikhathi lapho khona kumele ube one, uface itest yakho, umngani obohamba naye angabi khona, aze akuphike, asuke kuwe, so that you can have a time for your examination. Yes, you need them. Yeah. But, uyabadinga, man. Touch your neighbor and say you need them. Tshele ukuthi uyazidinga leso simo. Uyamdinga loyo mfazi. Uyayidinga leyo ndoda. Lo mamezala uyamdinga. Noma bezala loyo uyamdinga. You need them. Your classmates, your schoolmates, you need them. Let them come with their Satanism. What then if they come with it? The Bible says, "Greater is he that is in me than he that is in the world." Mabese naso. IBhayibheli lithi asikho isikhali esikhandelwe mina esizophumelela. What if bayeza vele? What if bayeza vele? IBhayibheli lithi abanoNkulunkulu esayidini labo, ubani ozomelana nabo? What if bayeza? IBhayibheli lithi lempi akusiye yakho kepha yakaJehova. What if bayeza? IBhayibheli lithi abanami baningi ukudlala abamelane nami. What if bayeza? IBhayibheli lithi. Uma isitha siza njengesikhukhula, uJehova uphakamisa izinga kwesitha. What if bayeza? Thank you, Father. What if bayeza? What if bayayitshontsha le nsimbi? Hey, hey, hey. What if bayidabula le tende, bayayithatha? Are we gonna give up? Are we gonna lose heart? Are we gonna go back? We've been through this. We have seen the worst. We have seen the hard. And we will never give up because we are not of them that go back to perdition, but we are of those who press on toward the mark of a higher calling because we know that we can do all things through Christ who strengthens us. Thank you, Jesus. We don't walk by sight, but we walk by faith. Yes. My scripture that I was about to share bengizosifunda, it is in the book of James chapter 1, verse 2, that count it all joy, brethren, when you come across different kinds of temptations or trials and tribulations. Amen. You need those trials. Touch your neighbor and say, "Uyazidinga lezo zinto." Uyazidinga lezo zinto. Bengihleli nalama couple lawa, abangani bethu bayabushosha, ngihlala ngitshela ngabo, bayabushosha into okudlala. Hayi, babushosha, babushosha, and anginankinga nawo nokushosha kwabo. Believe you me, they are my friend. Yini ukushosha? Like bayaphuza. Yeah, but I need them. Wena idaka uzidinga ya, wena ifeba uyidinga wena, ama-rapist nama-murderer awadingi wena. Awa, wena abahlebayo badingi wena, abakuzwisa ubuhlungu wena ubadingi. Hayi, hayi, lezo awuzidingi, mina ngiyazidinga. Amen. Mangihleli lapha izolo, uNkulunkulu gave us a pulpit. Almost eight couples in one room, besiboma 16 in one room, bakhuluma, bayabheda, sizithulele nomkwami, sihleka nabo, sijabula nabo, sibheda nabo. Baqala ngama-relationship, mina nihlangane kanjani? Bayenza ukuthi uNkulunkulu wayenza ukuthi bagcine ngathi, bathi sebagcina ngathi, sathi sihlangane enkonzweni. Bamfundisi athi bengiwome kabi uma ngihlangana nalo baba lo. Bahleka, bajabula, but nani niyawoma kanti seza kahle. Saqala ngama-relationship, wagcina sekuthulile. Abantu bebangibiza ucoach, washintsha in a second, bangibiza umfundisi. Thula mani, mamela umfundisi, mamela. Omunye wathi, "Hey, sizela ukuzophuza la, sizela wena. If awuyidingi lento, hamba, thina siyayidinga, sifuna imishado yethu iphumelele." Sasho sathi ngezwe umfazi wami sakasukuma naye, "Ngicela ukushumayela kancane, ngicela ukushumayela." Bamvumela ukuthi haha, hayi, inkonzo seyiqalile. Akhuluma yakho, ukutshela ngakho. Mina-ke bengineplan yokuthi uNkulunkulu bekangibonisile vele ukuthi sizofika nesikhathi, maka bengiyitshela ukuthi yazini, sofika kudala, kuthi manje kumele sizithobe, singathashi izinto zabo. You need to be strategic. You don't force your religion enhliziyweni zabanye abantu noma emaphimbweni wabo. UKristu akayenzanga leyo. UKristu waphila ivangeli, akakhulumanga ivangeli. Out of the abundance of the heart the mouth speak. Yangizwa, yangizwa? Uze ahleli no noZakeyu.